şahar bärin kurttu koy. Öldük, öldük. Kayda varamız endi bastau kalay. Yer jok. Öldük, öştük. Вақытта болыпты. Соңымыздан өлмес қуып келеді. Қашқаннан пайда жоқ. Мынау не тағы? Өлместің біз білмейтін қыры сияқты. Бұл жолы тым үлкен екен. Шап! Баяқ қой, бала қай, қатты күйдірмеймін. Ана жаққа барайық. Тығылайық. Қайдасыңдар? Тығылмақ ойнаймыз ба? Ах, балақай, мен талай батырды көрдім, бірақ сендейін бұрын-сонды кездестірмеппін. Маған тиіскендердің зәресін алам. Неге сонша күліп тұрсың? Біреулердің тек зәресі ұшса, сен бірден өзің ұшасың, құтың ба? Айлакер неме? Ондайды талай рет естігем. Тарлан! Жата бер, жата бер. Саған дем алған дұрыс болар. Ай, бала, тұлпарың екеуің айлакер екенсіңдер. Сен мұқтысың, айдақар, бірақ
Ақмақтығын да жетіп артылатын сияқты. Біз одан да былай келсейік. Маған сенің жаның керек емес. Сен мені айтқан жеріме жеткіз. Содан кейін боссын. Бірақ халықтың мазасын алма. Келістік, батырым. Енді сенің күнің туды. Айдахардың арқасында. Еркін самғайсың.